dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima, kan agdal na kayon. Tay rugi tayon, ti sarsarita tayo, an napauluan. Ti bulong, ama kaagas. Adda idi ti may sa lugar, nga ado ti masakit, ubing, ket awan apulos ti makaagas kadakwada. Ngam adda idi ti maysa adat-datlag abaket, nga iso tinangipaay, iti agas iti dayta a lugar. Ket inted na dayta nga agas, iti ubing anasayaat ti panagpuspuso na. Intay rugyan ti istorya tayo ken ni ubing a Lenlen. Ket awanan ti maalak nga agas amula dito likodan ti balay mi. Inipos dagiti kaaruba. Kasano nga daytan? Anya ti angrek nga ipainom ko kaninanang ko. Ala, apay nga tanang kastoy dito'y lugar mi. Adumat tanda agsaksakit. Kat may saninanang ko. Ay na, sapay ko mata sa anak mat nga agsaksakit. Tapno maasikasok ni nanang ko. Apo. May saabakat. Anya, ti pakalidayam unay. Apay, nga agsangsangit ka. Ngamin, inabakat. Awanan ti maalak nga agas amula dito'y likodan ti balay mi. Ngamin, inibos dagiti karoba. Pagosaram iti agas amula, apo. Masakit ni nanang ko. Kaday di amula ti amok amang kaagas kan kwa na. Kasta ka day, apo. Diyak kayat amatay ni nanang ko. Inabakat. Mabit lang. Oh, adoy tinakasupot abok-bokal. Alaam daytoy. Ha? Ti maysa abokal. Pangram. Kat ipainom mo kaninanang mo. Iti kasta. Agimbag. Ha? Agpaiso, inabakat? Wan apok. Kat dagiti daddo maabukal. Imula yun to kaninanang mo no agimbag. Ha? Iti kasta. Makatulong kayo kadagiti kalugaran nyo. Into nagtubo dagita abukal. Alaan yun to dagiti bulong na kat angren nyo. Magasan na dagiti amin nakita ti sakit. Saan yun to ayimot kadagiti kalugaran nyo. Tapno agsayaat kayo amen. Wan ina bakit? Aramidan mi dayta. Lenlen, anya di inyawat ti bakat kan ka, ha? Ha? Uncle Baldo, imo nagkayulatan dito'y balay mi? Sung batam di damdamagek. Anya di inyawat ti bakat kan ka nakasupot, ha? Kasla kinabak nang may. Ha? Al-alahas ka di tilinaon ti supot, ha? Ay ni, saan Uncle Baldo? No dikat, bukal nga imola. Anya? Kita agman? Oh, sige. Daytoy kitaan nyo. Pasigabok-bukal dagitoy. Bukal nga agpaiso. Pweh! Kung akumanlan no anya itayan. Kaslang amin addapan na kabalin ti bakit anang yawat kan ka iti dayta. Ha? Salbag. Nadadala ti oras ko. Inakmalangan.
Day Jabaldo. Himo naglatan dito'y balay. Hindi pa'y nagtuktok. Uy, ngarod, nanang. O sige, tainak ang rantay may sabukal, nanang. Apay tibukalan ako. Ang rak, tapno inuman nyo. Gapo tayo sa tiagas yo. Anya. Kastati ko na di bakat anang ted. Sige, tainak ang ran. Tapno makainom kayon. Kat agimbag kayon iti sakit yo. Sige, ibusan nyo day talinaon tatasa, nanang. Anak ko. Sapay lako mata, agimbag kayon, nanang. Lalan, anak. Awanin ti sakit amarikrik nak iti bagik. Naimbaga kon. Paiso, nanang. Anak ko. Naimbaga kon. Ay naimbaga kon, anak ko. Ay na, Boyeng, anak ko. Matayak sa amatan. Agsingsingpat ka kumawan. Agmaymay sa kanton nga agbiag. Kat aggagagat ka. Tapno saan kanto nga agbisin, anak ko. Saan, nanang? Saan kayo pa'y amatay? Marik na kat mataya kon, anak ko. Awan ti makaagas iti sakit ko. Mabit lang, nanang. Inakagkid daw iti tulong. Urahin, dak. Saan kayo pa'y amat-matay? Ala, ingka ipaangot da iti kininanang mo, Boying. Kalpasan na, ang ram kat iso ti inuman na. Uwan, anti, digna. Sige, mapankan. Anti, agyamanak iti da ito'y bulong interview, Inak nga rodan. Nakaskas daaw anya, nanang. Talula ang ngal daw tinapalabas. Ngam nagtubo na dagos dagiti imula ta abukal. Nga intadjay datdatlag abakat. Wan nga rod, anak ko. Kat may sala ang ti maawatak iti dayta. Nanang? Anas ken aparaburan ta dagiti masakit dito'y lugar tayo. Nanang. Kastati ko na ni Ina bakat kanyag. Imula ta ka no, kat pakairanudan ti kadwan. Wan, anak ko. Iso ano adda ti umay agkid daw iti agas kadata. Ikanta iti bulong ama kaagas. Naimbaga kon, Boying, anak ko. Awanan ti marikriknak asakit. Agpaiso, nanang. Nukasta. Talaga makaagas di intad ni anti digna abulong. Ha? Nanang. Inyanger ko. Kat iso ti impainom ko ken ka. Iso ngay minbag ka. Nukasta. Agyaman ta kadakwada. Pangaasim digna. Ikanak ko maitibulong ang kaagas. Tapno agimbag di apok ang masakit. Uray sakdig na. Masakit ti asawak. Iso apang nga asim. Ikandak ko maitibulong ang makaagas. Wan, di kayag danag. Maikan kayo amin. Sige, aglinya kayo nga rod tapno maikan kayo amin. Agyaman kami digna. Yaman kamay! Tignan! Yaman kamay! Nanang, agtultuloy lata ti panagbulong dagiti mula ta ama kaagas. Nasayaat mo tawan ti umay mang takaw kadagiti mula ta. Saan da basta matakaw dagita mulat na anak ko. Gaputa inaladan tamat. Sa bagay Sapay ko mata saan amat matay dagiti mulat ta. Iti kasta, ket adulat ta ti maagasan akalugaran ta, anak ko. Nanang, kabayatan na si bibiyag dagiti mula ta. Agtultuloy mati panang tulong ta kadagiti kalugaran ta. Nasken amatakaw ko amin dagiti mula dadig na.
Itamot lang. Takawak dagiti mulada. Asidega ko ni tayan dagiti mulada nga inal-aladan da. Apay, maaladan ti agtatakaw? Numatakaw ko dagiti mulada. Sigurado, bumaknang akon. Tay naktuila ko kadagiti babak nang anegosyante. Aday ta. Adda akon dito'y naaladan amula dadigna. Bumaknang ako na di na oras. Ay napo, agyaman na, tanaimbagan kan adagos, idi ininom mo ta inangar ko abulong. Wen apong, naimbaga kun, makapana ko ni Jay pagadalan, makaiskwela ak matlaangan. Ay nay, uhan apok. Ni nga taantot, naimbagan nga tamat, ngamin, nagkiddan kami ang nagsakit. Wan apok, mabalin ana imbagan meten. Gaputa may samot ni nanang na anaikan iti bulong ama kaagas. Bulong ama kaagas, apong? Wan apok, kasladat-datlag dayjay abulong. Gaputa na agasan kamot adagos apok. Kat agyaman tayo launay, gapo iti dayta. Awanin linlinan ako. Awanin dagiti mula tama kaagas. Ang pangay. Kitaan nyo, nanang. Tas na natagtagbat dagiti poon na. Wan nga rodan ako. Nagdakas matan ti pa nagpuspuso tinuasino man day tang agtatakaw. Kasano nga tan, nanang? Di awanin ti agas tayo diti lugar tayo. Wan nga rodan ako. Kasano no adan tuman agsakitan. Nanang. No apay adita meten na puutan. Nga dagayam ng takaw kadagiti makaagas amulata. Sayang launay anak ko. Wan, Mr. Lee. Talaga makaagas dagiti abulbulong. Ket saan kay itong agbabawi amang gatang? Tangamin, dat-datlag dagiti abulbulong. Seka. Katagag aben dagita lakom. Angam nas kinabayadan nyo iti dakkel agatad, Mr. Lee. Ngamin, saan kayong agbabawi amang gatang kadagito'y abulbulong? Seka. Katagag aben. Bayadak nang inagatad. Ala, yung arudan ti bayad nyo, Mr. Lee. Tamagagaran ako na makaigamit iti dakkel agatad. Seka. Bayadag ka dakkel gatad. Adon ti kwartak! Siya kun ti kabaknangan dito'y lugar mi! Magatang kun ti amin na kayat ko. Baknanga kon! Rabiin. Kaya maturog akon. Intun bigat. Inak ijay ili. Tagatangak dagiti amin na kayat ko agatangan! Abay nga kastoy mo tantirik na ka. Kagabsotak. Nagsakit ti bagbagi ka. Anya da ito yan. Marik-rik na sabay mapanak kumaitay jahili. Tado tigatangak. Gasto sa kumatay naglakwak. Iti makaagas sa bulbulong. Nagsakit ti bagbagi. Anay ko.
Agyaman nakdig na, gaputan na agasan na jay apok. Iso nga ita, inaldawan ang mapan ag-eskwela. Nasaya at no kasta, nana. Naagasan akmatdig na. Babaan itiinted mo kan ni Boying abulong. Impaangot na kanyak. Kan inangar na je bulong. Sana impainom kanyak. Kat dat-datlag din na pasamak. Gapot akalat ti panagimbag ko. Amay dagiti masaksakit dito'y lugar tayo ket nagimbag da. Gapo iti inted mo abulong ang makaagas, digna. Nasaya at no kasta, ama bagnos. Ay na, maragsakan na kamakam mo iti dayta. Iti mulayo ang makaagas. Aywanan nyo ang naimbag. Iti kasta. Adalat ako maagas tayo dito'y lugar tayo. Pagtitinulungan tayo nga aywanan, digna. Tapara mutla kada tayo alumugar dayta. Hustot ako na, Maria. Ngam ti dakes na. Awanin dagiti mula mikin nilenlen ang makaagas. Kaputa tinakaw dan. Anya? Sino nga tinagtakaw? Dayta ti dimi ammo. Sayang nga rod. Dagiti lapuon na tinatda. Ngam dimi ammo no agsaringit dapay dagijay. Basta sibsibugan milatan kin nilenlen nga anak ko. Ay, sapay la ko matagsaringit pay. Idaw-dawat tayo itinamarswa, tagsaringit dapay. Ket no sino man day tangag tatakaw. Ni Apo Diyos laengan ti makaamuken kwa na. Baldo! Baldo! Umay ko kumasingiran tayo nabayagan nga utang mo. Apay ngay. Adda nga ta di taunag. Baldo! Winag paiso Kasla jakon nakitkitan ni Baldo. Adda nga ta di tabalay na. Tulungan na. Ha? Anya day jay? Agpatpatulong. Ninga ta Baldo? Masakit Maria. Tulungan da. Matayak sa matan. Ay, masakit kagayang Baldo. Anya nga iti makaagas kan ka. Igatangan nag-itiagas ijay ili. Ado ti kwartak. Ket magatang ko ti makaagas kaniya ka. Iso nga, igatangan na kuma. O sige, no day tati ko nam. Ikanak nga rod iti igatang ko iti agas mo. Anya ka diti sakit mo? Jak amo, basta kakapsutak. Ket nagsakit, tintero abagik. Kat, kumusta nga yan tirik nam? Tanagtumar kamutan iti agas a ginatang ko ijay ili. Awan, tinagsayaatan na. Among Baldo, day tamarikrik nam kat kastamot ti sakit ko idi. Day ta ti sakit ti kaaduan dito lugar tayo. Anya? Kat ita, si kamot ti agsakit iti kasta. Anya day to yan nasakit. Kat tinakaagas kada kami, jay bulong a naggapo kada digna. Ang umita, awanan day jay abulbulong. Gapo ta tinakaw ti rinukar ti panagpuspuso na. Naimbaglakit din Tanaimbagan kami amin a masakit. Sakbay anatakaw dagiti bulong a makaagas. Anya? Wen, Baldo. Kat no asino man day nga agtatakaw, sigurado ang madusa. Gapo tadat-datlag day jay abulong. Kastaunay ababawi ni Baldo iti dakes nga inaramid na.
ti panangtakaw na kadagiti bulong a makaagas. Inkaro na ti basol na babaen iti panagsakit na iti nabayag at tiyempo. Plinano gayam ti datdatlag abaket amabayag nga agsaringit ti mula dadigna a makaagas a bulong tapno marikna ni Baldo ti dosa na. Ket iti nagsaringit dagiti mula inika ni digna ni Baldo ket inyanger na nga ininom ket naagasan. Sipod itin nagbalbaliwan ni Baldo. Ket tinaglakwan na iti tinakaw na abulbulong intulong na kadagiti babbaket ken lalakay asaanen a makatrabaho pay. Ket ti adal di tao bing no dakes ti inaramid mo sikamet laeng ti madaksan iti udi na akas ken ni Baldo. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.